Tiprasarok o jaga tabuk kagoje potre o chwng 30% tongo. Mane 100 jon jodi borok hwnkhe chini Tiprasa wngnai a jaga 31 jona. Phiya 2026 o jephuru borok lekha jagano aphuru chini Tiprasarokni percentage thangsogwiyano 20 theke 22%. Aphuru chwng omo hai khe andolon khalainani chini aswk phan tonglak. Gonotontro o chwng tongwi tongo. Gonotontroni raida omono, democracy ni law omono je dopha borok kwbang bono sason khlaio. Aboni bagwi chwng 2023 ni bisingono chini Bubagrani leadership o, o hani Tiprasarokno phiyoknani bagwi chwng yapri salaijak, chwng musurkha hwnkhe wngglak takhurok bukhurok. Aboni bagwi joto, joto Tiprasarok chwng phan thunwi Bubagrani logi mari lainai. Tini chini logi ex minister porjonto logi riphaijak. Haini bagwi chwng phaidi joto Tiprasa o amchaini ani khorang khwnai tongnai, tini nogo tongwi Tipra Motha o phaiyakho, omo hai lukurokno, o rangchakni lukurokno ang omono koinai, phaidi Bubagrani last fight matro 1 bochor chwng bono logi rinai. Chini bokhorogo joto ego problem tongmani, joto chini uansukmung tongmani je alada party se khaio, bo omo hai party se khaio, ang bo bai kok saya, bo bai miliya hinmani no chwng khibiwi waisa last fight 1 bochor chwng Bubagrano logi riwi chwng yoknani bagwi se, Bubagra yoknani bagwi ya, Bubagrani sompot tongo kwbangmano, bo phataro thangwi tongwi mano kwbangmano, chwngno khibi tongmano. Phiyaba bo tini muchungjago chini Tiprasarokno phiyoknani bagwi chwng bono logi rinani simi se. Bubagra chini thani rang puisa kunu sanya, bo matro 1 bochor logi ridi, hai kheno ang norokno phiyogwi mano hini bo kok rijak. Haini bagwi phaidi dakhurok bukhurok chwng kunu kisu uansukya, jotto kisu chwng uansukyawi, rajniti no torjakyawi, bebakno thansani bisingtwi chwng phiyokjaknai, o kok uansugwi phaidi. Kubui bwkha bai, kubui bwkha bai hamjagwi Bubagrano logi rinai, kubui bwkha bai joto khoroksa bai khoroksa, jebabe Bubagra jotono hamjago, jesa rajnitik bodolni borok phano wngthung, omo hai kheno chwngbo, nwngbo bebakno kubui bwkha bai nwng jodi nini amchaini lukurokno, nini kungthai barano, nini Tiprasano nwng jodi hamjagwi mankha hwnkhe chwng aphuruno Bubagrano logi rima kwlainai takhurok bukhurok. Hai kheno chwng yobo yoknai. Chwng tini rajniti no torjagwi sara Tripura ni Tiprasarok tamo wngkha, tamo mankha. Kwbangma MLA, montri, EM, MDC, CEM swnamkha. Aswk bisi kwdwkma chwng bo rilai khe ble vote chwng tamo mankha ba, abono chwng ma uansuknai takhurok bukhurok. Haini bagwi chini Bubagra tini yapri sejak, chwng bono logi riya, chwng yoknani bagwi chwng bono logi ri manya hwnkhe aboni bara kwpal hamya tei kunu phano tonglak. Haini bagwi phaidi takhurok bukhurok kubui bwkha bai kwtal khlaiwi tinini simi o pandani simi chwng swmai tangwi thanglaino. Phainai 2023 ni bising chwng o hani bwsarok chwng jesa kwtalno phiyoknani lama khwna khlai mannai Bubagra. O poito khlai, o biswas khlaino norok bo ang hai khe uansukdi hinwi ang norokno koino. Ani kisisa norokni thani kok narwkmani orono pai sinai. Jotono hambai, khulumbai khe norok kaham kwrwng tongdi, kaham uansukdi, Bubagra ayuk lokthung. Hambai.